Бзыԥҭатәи афымцеихшарҭаҿы иблыз атрансформатор ажәхьан, уи акыр шықәса ҵуан аус ауеижьҭеи. Иара аныбжьыс аамҭазы аҩбатәи атрансформатор планла аиҭашьақәыргылара иахысуан. Убри аҟнытә афымца лашарала ауааԥсыра реиқәыршәараҿы аиԥҟьара ҟалеит. Амшын Еиқәа афымцамч аусзуҩцәа аиҭашьақәыргыларахь ишьҭыз аҩбатәи атрансформатор аҿаркыр акәхеит. Этому трансформатору сопутствовала гроза. Грозовой разряд ударил в разрядник по 10-киловольтной стороне и разрушил изоляцию. Разрушенная изоляция не позволяет сейчас его включить в работу. Работаем сейчас на одном трансформаторе, на пределе, тоже в ненадежном. Большая нагрузка не позволяет ему работать в полную силу, потому что из-за большой нагрузки начинает он немножко греться, перегреваться, и поэтому он тоже на пределе. Все то, что сейчас питается с этой подстанции, требует ограничений каких-то. Поэтому, если есть возможность такая, пусть население Гагрского, Гудовского района постарается немножко экономить, меньше включать печи, нагревательные приборы. Афымцеихшарҭа Бзыԥ 220 аҟынтәи алашара роуеит Гагреи Гәдоуҭеи рраионқәа рҿы инхо ауааԥсыра. Аҳәынҭқарра унитартә наплакы Амшын Еиқәа афымцамч аспециалистцәа иазгәарҭеит аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны ари афымцеихшарҭахь атрансформатор ҿыц аараны ишыҟоу, иара амҽхак 125 мегаватт ҟалоит. В рамках инвестпрограммы РУП «Черноморэнерго» был заказан автотрансформатор в августе этого года. Автотрансформатор мощностью 125 мегаватт, который на данный момент изготавливается и прибудет к началу декабря. Плюс монтаж, сборка и наладка этого трансформатора, он придет в готовность где-то к концу декабря 2019 года или в январе 2020 года, что нас не устраивает. Также было принято руководством решение построить линию 3,4 километра, линию 110 киловольт от подстанции Гичерипш до подстанции Псоу на территории Российской Федерации, чтобы организовать переток дефицитной мощности в 60-70 мегаватт через линию Адзяпш. Гагра араион афымца лашара аиуеит Егрытәи афымца станциеи Урыстәылеи рҟынтәи. Ари афымцеихшарҭахь иаауа 220 киловольт аус адуланы, 110 киловольт араионтә фымцеихшарҭақәа рахь иашьҭуеит. Убри аҟнытә атрансформаторқәа руак аусура ианаҟәыҵуа афымцеихшарҭа амчхара еиҵахоит. Амра Зарандиаԥҳа, Девид Анқәаб, Аԥсуа телехәаԥшра.